Wayo, hi guys, it's your boy Nati B. I'm back again with another new video. If you are new here, don't forget to subscribe to my YouTube channel. It helps a lot. Nati B, big up yourself. People, log on to Bayaya Nati B, unu done know. YouTube, you know, and subscribe. Straight. Bari 2021 de, niŋ n maŋ diyaamu de, diŋo naa faa teema de, diyaamoo bi naa siyaa la jee le de. Ɲiŋ na na tumoo doo naa be ka beŋ noo kaŋ. Diŋo niŋ a faa be senna noo ɲoo la ɲaadii le? Alhaji Paa, i korontota le ka n na kumoo kuntuta, bari kuwo bi taa kaŋ ɲaameŋ de, ite faŋo be a fahaamu la le. N be siitoo wuli le fisaati. Alhaji Mohamed, n ko i niŋ Bora ali be siiriŋ ne, ali ɲaa be a kaŋ, n maŋ na kataa stade foloo, Paa be n cokosi la. Mandinkoolu ko kuruu kuntoo fisa kuma kuntoo. Can you imagine, karte fayoo maŋ ke foloo, doolu ye i faŋ je Mansa Siranka. N baadiŋ, muŋ ne ɲiŋ ti, kuwo doo fanaŋ mu jawuyaa le ti ko, kodi kayira. Bii wo kaŋ niŋ ite la kumaa wulita, Alhaji Bora, a fo a ye baŋ. I ɲaa beete le tete, i ɲanta hakiloo tu la baake. I ye a loŋ ko duwoo bee ka buwoo domo le, bari miŋ ka a maa kuŋ na, wo le te a loŋ. Bari n be meŋ fo kaŋ ne bii, aniŋ n be konna meŋ kaŋ moo fo ali bii, ka a fo ko niŋ meŋ sonta kumoo la, i ye soŋ a la, niŋ meŋ maŋ soŋ a la, i ye a tu jee to bari. No, Daba, a maŋ jali diyaamu jamaa de, ite ye miŋ soto rek, ite ye wo fo rek, ŋa tenteŋ rek. On the 5th of December this year, president-elect is going to be Alhaji Lawyer Ousainou Darboe and nobody else. Baro, n ko ite fanaŋ ye a la ɲiŋ kumoo moyi. 2021. 2021. Gambia ye taa ɲaato. Gambia ye a yeesu. Walla ye muru kooma. Wo kiitoo be kuntu la 2021. Ko nte ŋa a miira ka Gambia kele puru i ye i faŋ soto, a keloo banta bankoo kaŋ ne, bari hani saayiŋ de a keloo be keeriŋ bankoo kaŋ ne de. Gambia la keloo banta le. Baro, niŋ ite ko Gambia la keloo banta le, nte maŋ laa wo la. Nte laata wo la le ka a fo Gambia la keloo banta le. Ok, muŋ ne la daliiloo ti i ko i laata wo la le? Ke niŋ ŋa wo fo. Kunuŋ n ka a fo le demokarasi maŋ tara ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari bii demokarasi meŋ be Gambia, wo le siyaata Amerika faŋo la demokarasi. Do me a favor, please. Get out of here. Dabo ye Baro la kumoo moyi le, n ko a ye woto dookuulaa le mu a ti de. Then Adama Barrow, you have been dealing with the criminal world. N ko, saayiŋ muŋ na a ko he is dealing with criminals? Of course. If you bring the evidence, meŋ ye a yitandi ka a fo ko a seneyaata le, and we respect you. Ka a fo ko you do not deal with people in the underground. Dabo, ite ye miŋ fo, niŋ i ye a tara a maŋ wo ke duŋ? Niŋ i maŋ wo ke, niŋ i maŋ wo ke, nte be ɲiŋ ne fo la Gambiyankoolu ye ko i niŋ drug dealers ɲolu le diiloo ke. I ye kodoo dii i la, i ye wo motoolu saŋ. Niŋ i maŋ a fo, nte be wo le fo la de. Baro, n ko i ye a la wo kumoo moyi le. Woto moo kana ali hakkiloo ɲiŋ jakasi. Ka kuma kuntaŋolu fo ali ye. Ali ye duŋ keloo kono, keloo meŋ ye a loŋ ko nafaa te a la. Baro, ite hold on foloo de, n batu de, ŋa muruŋ Dabo kaŋ koteŋ. Dabo, i ko i ye kayitoo je? Ŋa kayitoo je, meŋ ye a loŋ ka a fo ko 10 Hilux 4x4. Dabo, ite ye ɲiŋ kumakaŋo miŋ fo teŋ, i si a fasari n ye baŋ, because miŋ be kiitee tee la, a maarii ye faransee doroŋ ne moyi. A la meaning fo n ye baŋ, aniŋ faransee kaŋo la. Tubaabolu ka meŋ, faranseolu ka meŋ 4x4. Motoolu. Hey, y'all, come look at this. Continue. Consignee, H.E., le président Adama Barrow. Dabo, ŋa continuer de, i ye miŋ je, i be a muumee fo la moolu ye ne de. Notified party, H.E., le président Adama Barrow, President of the Republic of the Gambia, a naata kuluŋ meŋ na, wo lemu Grand Sao Paulo. Dabo, fo ɲiŋ doroŋ ne mu kumoo ti baŋ, i ye miŋ soto ka a fo moolu ye baŋ? Kununkoo lemu. Kununkoo lemu. Ali ye a moyi. Ali ye a moyi. I ko drogo. Drogo. Toni 3. Toni 3, wo lemu siirandi feŋo ti. Meŋ nene maŋ duŋ ɲiŋ bankoo. Meŋ nene maŋ duŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. I ye a dundi ɲiŋ bankoo. I ye a dundi Gambia. Moolu mennu. Baro, n ko i ye a la wo kumoo moyi le. Wo mu wuli.